Ya Kemal. Xaska. Ma pê qina mi mevinde, o da bir sefer. Xalo, çitur ya, wes a, rind a? He? Wes a, rind a, çitur ya? Çi wes o? Van wes a, rind a, çitur ya? Ron to ardo. Eğitim zayiatı. Tabii eskiden. Nêro, va serdine bo. Ma hen bo, neyse, getir, zaten. Vinde, ter kerde, vinde, vinde. Ez yavaş, ter, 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 tamam, bes, bes, tamam. Mi mîyane kî nişta, ez amune. Amune zerre, verê soba serê mi tenê bîyo ve hîl. He. Şîme verê soba, orte uwo ra vejîya ame. Kotî ra uwa kerda hazir. Heya, heya, heya. Bak, insan nasıl karılar var, gördün mü? Hadi kendine gel. Bes, bes. Xaske ra çi wazena? Nêro, ma ke çik o, vanê bê qafkan. Gere se götür. Gere al sene selam. Gere se götür. Ma bira ena mera mi vîrî. Ya bas, ya bas. Cara zor jî ti kena ya. Ya bes o, bes o. O bas o. Ulan sen öyle karê to ya. Ke sponsor na ra avê vî. UNESCO 2009 de ju rapor guretîv de, ardîv mereke. Na rapor de se vatene, vato ke hardê Haq ser o dîna de zof zon benê vînd. Na zonê ke benê vînd, Zazakî, Kirmanckî kî ortê na zonu der o. Eke hen va, arê kay de sponsorê ave, na sewetî ra veja werte, zonna? Na sewetî ra. Ma ke pekî na arê kay ma kot ard mereke, Estemol de ard mereke. Bakırköy de Cep Tiyatrosu de, Tiyatro Cêv de, ma ke kaya xo yo viren kay kerd, tek hîrê teney seyircîyê ma bî. Şêrkerdoxê ma hîrê teney bî. Ama ma qeyret kerd. Qeyret kerd, ma vake ke ewro hîrê tenê, meşto bêro benê 30 tene, ora dime benê 300 tenê, ora dime benê 3000. Ma qeyretê xo ca nêverda. Ma hem Tirkîya de, Estemol de kay kerd, Dêrsim de kay kerd, Erzinga de kay kerd, Varto de kay kerd. Yanî Ankara de kay kerd, Îzmir de kay kerd. Aqilê to ko kotî yeno? Ora dime ma vejayîme tewer. Şime Almanya, şime Îsvîçre, şime Hollanda, şime Fransa, şime Avusturya, şime Îngîltere. Zonna, ma uza de kay kerd. Milet rê nîya şer kerd, qayt kerd ya, vake ke, Allah Allah. Demek ki zonê ma de tîyatro beno. Zonê ma de sanat beno, tîyatro beno yanî. Ha, ora dime yine çimê xo ma nay ro ma ser. Vake ya na grup herhalde çîyê keno yanî. Heya ma kî qeyret kerd. Hata na roza ameyme, arê kay nika bî marka. Ma kî de sponsora jêde ro, rîyê na zon ya viran vêsa fetelîme, dewe ve dewe fetelîme. Suke ve suke fetelîme. Dêrsim de, Varto de, Erzinga de some dewu de kay keme. Some dewu, gegane dekorê xo verê jü qewa de ame pêser, gegane name ro, gegane some verê jü çeyî de dekorê xo name ro, kaya xo kay keme sondane, yê kokim mokim pêro pîya mangunê xo dosenê, malê xo dosenê, karê xo danê are, yenê kay şêr kenê. No çik o? Ma to nêva ke sermey dayna rindek vîne. Zonê ma tenge der o, zonê ma hao mireno. Tenge der o, sa vajîme, ma kî vake se bikeme, se mekeme, xo rê na zonê xo ser o tenê coqe kay bikeme. Zonê ma na tîyatro rê vanê coqe. Vame belka ma dest ra yeno xelesneme, ma some tevera kî kay keme, dugelunê teveruna kî kay keme. Ma xeylê par cawu fetelîyayme, sewta zonê xo ra ko ve ko, diyar ve diyar fetelîme, vame ac xirê qesey bikeme. Nîvo belka zu qesey keno. Eve o diyar, gures, gures. Oe. Oe, van. Ma some kay keme, milet beno sa, milet huyno, ma some yurt dışı, ma some dewu, ma some dewe ve dewe fetelîme, kay keme, ma vame na zonê ma ho vîra nêkero kês. Na torunê ho salix de, cencunê ho salix de, cenc vanê ma ben anlıyorum ama konuşamıyor. Ma ra hen vanê dota. Ma ki vame zonê ma vîn nêvo. Zonê ma kirmanckî, hem hatê jû ra asîmîlasyon esto. Ma ke dewonê xo de bîme, vacîme çar çê bîm, ponc çê bîm, 10 çê bîm, 20 çê bîm, her kes adet û torê xo, zonê xo, kulturê xo çik bî, ma û pîyê xo ra, kalikê xo ra, dêka xo ra çik dî, o zon qesey kerdêne, o adet tore berdewam kerdêne. Ama dewa ma 1994 de bî ke tal, zonê ma tam koto dosegê merdene. Yanî dosegê, nika dosegê merdene dir o. Arê Kay naza ra vecîyo. Burada Dersim'de, Dersim Belediye Tiyatrosu'nda, Yılmaz Canşare'nin öğrencisiyim. Aslen Edirneliyim ama ez sima ra. Burada ilk öğrendiğim kelimelerden biri bu. Ez sima ra'yı yeni öğrendim ama ilk öğrendiğim ma ra nîya'ydı. Çünkü insanlar etrafımda o kadar çok ma ra nîya, ma ra nîya diyorlardı ki ben mecbur kaldım bu dili öğrenmeye. Zevkle de öğreniyorum. Çünkü eşim zaten buralı. Harika bir diliniz var. Artık harika bir dilimiz var demek istiyorum. Bir kere ilk başladığımda buradaki Zazaca dil kursuna ve Zazaca koroya inanılmaz estetik geldi bana. Çok estetik. Söylemi, tınısı çok estetik. Böyle Fransızcayla farklı bir karışım, farklı kibar, zarif, romantik ama aynı zamanda eğlenceli, aynı zamanda komik. Öğrenmek istedim çünkü ben de gülmek istiyorum sizinle birlikte. Çünkü ben de ağlamak istiyorum sizinle birlikte. Ben de eğlenmek istiyorum. Onun için öğrenmeye başladım. Zazaca türkü bile söylüyorum. Dilimiz gerçekten sahip çıkılması gereken bir dil. Gel, gel, ben sana kurban olayım. Gel. Hoş geldin, hoş geldin. He, hoş geldin. Ama, ama. Ma bi xêr, namê mi Rojda. Ez ki zonê ho de qesey ken, zarê mi beno nerm. Xatir ve sima. Biraz detay alacağım. Şimdi sandalye var, çekmiyor. Tamam. Şimdi gelsin. Hoca gelsin.